ان شاء الله غنحاولوا نخدموا ليفاليواسيون سوتيان اللي عندنا في الصفحه 146 و 147. صاي ليفاليواسيون سوتيان هو هذا ليفاليواسيون سوتيان داكو ريميدياسيون اي سوتيان اللي عندنا في الصفحه 146. الوغ ديجا لونسيت في واحد الفيديو ليكستري 1 2 3 4 5 مع لي كيسيون 1 2 3. صاي انا شرحت لي زيكستري وخدمت لي كيسيون 1 2 3. اليوم ان شاء الله غنمشيو ديريكتومون لي فيرب اللي عندنا في لا كيسيون 4. الوغ بالنسبه لا كيسيون 4 شنو مطلوب مننا؟ الوغ مطلوب منا اننا نصرفوا لي فيرب في لامبارفي ولا في لو باسي سامبل. صاي غنصرفوا هذوك لي فيرب سوا في لامبارفي اولا في لو باسي سامبل. الوغ تذكروا فوقاش كنستعملوا لامبارفي وفوقاش كنستعملوا لو باسي سامبل. فوقاش كنستعملوا لامبارفي وفوقاش كنستعملوا لو باسي سامبل. الوغ بالنسبه لو باسي سامبل فوقاش كنستعملوه؟ الا كانت عندنا دون اكسيون سودان واحد الحدث اللي وقع مفاجئ دائما كنلقاو في الجمله ديالنا سودان توتاكو tout d'un coup brusquement كنلقاو هاد لي زيكسبرسيون هنا في الفراس كنعرفو بان هذاك ليفينمون ولا هذيك لاكسيون سي سون اكسيون اللي هي سودي شي حاجه وقعت فجاه. دونك الا عندنا شي حاجه فجاه كنستعملو لو باسي سامبل. الا كانت عندنا اون اكسيون بريف اون اكسيون بريف يعني شي حاجه دغيا دغيا كديروها حطيت هزيت يعني ملي كنحط بوزي داكوغ سورتيغ اونتخي الومي ايتاندر يعني شعل اطفى. دونك هادو شي حاجات لي دغيا دغيا كديروهم دونك اون اكسيون بريف. الوغ الا كانت عندنا لا سوكسيسيون دي زاكسيون يعني معنديش واحد لاكسيون وحده ماشي فيرب واحد يعني بزاف ديال لي زاكسيون وكيكونو متابعين يعني واحد كيجي مور واحد دونك حتى فهاد الحالة اوسي كنستعملو لو باسي سامبل. الوغ كاين عندنا واحد لاكسيون وحده اخرى اللي هي اون اكسيون سودان كيكوب اون اكسيون لونغ. اون اكسيون سودان كي كوب اون اكسيون لونغ يعني واحد الحدث مفاجئ كيقطع لينا واحد لاكسيون اللي كانت قبل منه كتكون اون اكسيون اللي هي لونغ. صاي اون اكسيون سودان كي كوب اون اكسيون لونغ. الوغ بالنسبه لامبارفي كنستعملوه الا كنا كنديرو لا ديسكريبسيون الوصف. الا كانت عندنا بيان سور واحد لابيتود شي حاجه اللي كتعاود داكوغ. الا كانت عندنا لا ديسكريبسيون ديال لي سونتيمون ملي كنهضرو على الاحساس الخوف الحزن الفرحه دونك سو دي سونتيمون كنستعملو اوسي لا بارفي. الا كانت عندنا لا سيمولتانيتي شنو كنقصدو بها؟ يعني دي زاكسيون اللي كيدوزو في نفس الوقت دو زاكسيون كي سو باس او ميم طون. الوغ بيان سور الا كانت عندي اون اكسيون لونغ واحد الحدث اللي كياخد لينا مده مثلا كتمشى ولا كتسارى ماشي دغيا دغيا كياخد لينا مده. الوغ ديجا لونسيت واحد لا فيديو فيه الشرح ديال لي طون دو ريسي عاودو رجعوا ليه باش تفهموا مزيان لي طون دو ريسي. الوغ بالنسبه لفراز ا شنو عطينا؟ عطينا لونفو جوي دوفون سا ميزون يعني الانسان ملي كيكون كيلعب ماشي دغيا دغيا كيلعب طبعا كياخد ليه وقت. دونك جوي هنايا غنصرفوه في لامبارفي. صايي الوغ عندي لونفو غنعاودو بلو برونو بيرسونيل ايل. دونك جوي غنصرفوه في لامبارفي ا اي تي دوفون سا ميزون كو سودا حليل. دونك كنوصفو الوغ ايل فوزي لوي لوم ترافيرسي لا روت او سيفلوتون يعني الراجل كيقطع الطريق. ملي كنهضرو على كيقطع الطريق ما كيقطعش ماشي كيحط رجلو هو قطع نو يعني كيتحرك. دونك غتاخد لينا وقت. دونك غنصرفو في لامبارفي ترافيرسي. دونك ترافيرسي لا روت داكوغ او سيفلوتون tout à coup هي soudain فجأة tout à coup alors une voiture qui roulait alors le voiture tout à coup soudain يعني واحد لاكسيون soudain. le verbe rouler غنصرفو في le passé simple alors شنو غنديرو؟ roula à toute vitesse passé d'accord le verbe passé غنديرو في le passé simple passa roula passa échappa يعني وحده مورا وحده. donc c'est la succession des actions بثلاثه بيوم غنجيو في le passé simple roula passa et échappa. ça y est alors بالنسبه للسؤال خمسه alors شنو عندنا في السؤال خمسة؟ relie les phrases suivantes pour obtenir une subordonnée circonstancielle. غنحاولو نربطو هادوك لي فراز باش نحصلو على واحد لا subordonnée circonstancielle. alors la subordonnée circonstancielle غنعاود نذكركم بأن في هاديك لا subordonnée circonstancielle رحنا ديجا هدرنا بيان سور شرحت في واحد لي فيديو الدروس ديال لا subordonnée circonstancielle. شرحت لكم لا subordonnée circonstancielle de but la subordonnée circonstancielle de comparaison et la subordonnée circonstancielle de cause. رجعو لهادوك لي فيديو باش تفهمو مزيان شنو هو لو مود فيربال اللي كنستعملو بيان سور وشكون هو لي سوبوردوني اللي كنستعملو باش نربطو ما بين لا برينسيبال اي لا سوبوردوني. الوغ في الجمله الاولى شنو مطلوب مننا؟ بيان سور مطلوب مننا لو بوت. الوغ شوفوا معايا لا برينسيبال شنو هي؟ لي بارون فو دو لور ميو الوغ الوالدين يعني كيديرو المجهود ديالهم كامل. الوغ لو سوجي في هاد لا فراز هو لي بارون. صايي الوغ شنو هو الهدف ديال لي بارون؟ دونك كاين بوت لوغ اوفو كومبخوندغ لا في باش الابناء ديالهم يفهمو شنو هي الحياة. الوغ لوغ اوفو هو لو سوجي هنايا شنو كتلاحظو؟ لو سوجي ديال لا برانسيبال ماشي نفسو لو سوجي ديال لا سوبوردوني. الوغ هنايا ملي غنستعملو لو بوت غنربطو بان سوبوردونو. صايي الوغ لي بارون فو دو لور ميو افان كو دونك غنستعملو افان كو بور كو بحال بحال. صايي
leur offre. Alors le verbe comprendre les dehdaya, ça y est le verbe comprendre les dehdaya, radi sarfof le subjonctif. Ça y est, sarfof le subjonctif. Alors comprennent la vie ou le zoubla. Donc les parents font de leur mieux afin que leur enfant comprennent la vie. Ça y est, je me l'attends, je te le la comparaison. Je me dis qu'à la comparaison, car ça, je faut bien sûr, je n'ai le rapport qui existe entre le comparé et le comparo. واش ليغاليتي يعني هذاك الشيء اللي كنقارنوا وباش قارناه واش هما قد قد في هذيك الشيء باش كنقارنوه اولا لو كومباري زايد اولا لو كومباري ناقص الوغ الا كانوا قد قد كنهضروا على ليغاليتي الا كان لو كومباري زايد سي لا سوبيريوريتي والا كان لو كومباري ناقص هي لانفيريوريتي الوغ نحددوا دابا حنا شكون هو لو كومباري حليل دونك كنوصفوا الوغ il faisait lui l'homme traversait la route en sifflotant. يعني الراجل كيقطع الطريق ملي كنهضروا على كيقطع الطريق ما كيقطعش ماشي كيحط رجلو هو قطع نو يعني كيتحرك دونك غتاخذ لينا وقت دونك غنصرفوا في لامبارفي traverser دونك traverser la route d'accord en sifflotant. Tout à coup, il y a soudain, fais-a, tout à coup, alors une voiture qui roulait, alors, le voiture tout à coup, soudain, il y a une action soudaine. Le verbe rouler, un serfouf, le passé, simple. Alors, sur un dialogue, roula à toute vitesse, passait, d'accord, le verbe passer, un dialogue, le passé simple, passa, roula, passa, échappa. Il y a une wahda. Donc, c'est la succession des actions, peut-être c'est bien, le passé simple, roula, passa, et échappa. Ça y est, alors, une espèce de al-khamsa. Alors, je suis à 9 sur Al-Khamsa. Relis les phrases suivantes pour obtenir une subordonnée circonstancielle. Relis-le dans le tour avec les phrases. Je vais vous faire la subordonnée circonstancielle. Alors, la subordonnée circonstancielle, je vais vous dire que la subordonnée circonstancielle, je vais déjà, bien sûr, je vais vous faire les vidéos dans la subordonnée circonstancielle. Je vais vous la subordonnée circonstancielle de but, la subordonnée circonstancielle de comparaison et la subordonnée circonstancielle de cause. Je vais vous faire les vidéos, je vais vous dire. شنو هو لو مود فيربال اللي كنستعملو بيان سور وشكون هو لي سوبوردوني اللي كنستعملو باش نربطو ما بين لا برينسيبال اي لا سوبوردوني الوغ في الجمله الاولى شنو مطلوب مننا بيان سور مطلوب مننا لو بوت الوغ شوفو معايا لا برينسيبال شنو هي لي بارون فو دو لور ميو الوغ الوالدين يعني كيديرو المجهود ديالهم كامل الوغ لو سوجي في هاد لا فراز هو لي بارون ساي الوغ شنو هو الهدف ديال لي بارون دو كيل بوت لور اوفو كومبروندر لا في باش الابناء ديالهم يفهمو شنو هي الحياه الوغ لور اوفو هو لو سوجي ديال شنو كتلاحظو لو سوجي ديال لا برينسيبال ماشي نفسو لو سوجي ديال لا سوبوردوني الوغ هنايا ملي غنستعملو لو بوت غنربطو بان سوبوردونو ساي الوغ لي بارون فو دو لور ميو افان كو دونك غنستعملو افان كو pour que بحال بحال ça y est leur enfant alors le verbe comprendre les dehnaya ça y est le verbe comprendre les dehnaya غادي نصرفوه le subjonctif ça y est غنصرفوه le subjonctif alors comprennent la vie ou le jumla donc les parents font de leur mieux afin que leur enfant comprennent la vie. Ça y est, je me l'attends, je te mets la comparaison. Je me dis qu'à la comparaison, car ça, je faut bien sûr, je n'ai pas le rapport qui existe entre le comparé et le comparo. واش ليغاليتي يعني هذاك الشيء اللي كنقارنو وباش قارناه واش هما قد قد في هذيك الشيء باش كنقارنوه اولا لو كومباري زايد اولا لو كومباري ناقص الوغ الا كانوا قد قد كنهضروا على ليغاليتي الا كان لو كومباري زايد سي لا سوبيريوريتي والا كان لو كومباري ناقص هي لو كومبارو الوغ لو كومباري هنايا في هذه الجمله هو le mur de gauche يعني الحيط اللي في الجهه اليسرى ساي لو كور لو مور دو غوش ساي باش كنقارنو لو كومبارو هو لو مور دو دروات مع الحيط اللي في الجهه اليمين ساي الوغ قال لك لو مور دو غوش ميزور ان متر يعني السمك ديالو ولا هذا متر ان متر لو مور دو دروات ميزور ان متر بيان سور 50 سنتيمتر الوغ شنو كتلاحظوا هنايا لو كومباري بيان سور ناقص على لو كومبارون الوغ لو رابور اللي كنهضرو عليه هنايا هو لانفيريوريتي الوغ ملي كتكون عندنا لانفيريوريتي بيان سور كنهضرو كنستعملو موان كو الوغ شنو غترجع لينا الجملة غنقولو بأن لو ميور ساي لو ميور دو غوش ميزور موان كو لو ميور دو droite, je ne sais pas si moins que. Ça y est, c'est un moins que. Il a 4 lardons, il a 15 idées, donc 1 mètre 50, 15 idées, je ne sais pas si ça y est, mais qui est proche.
Alors, Naya, je vais laisser un drapeau de la cause. Je vais rechauffer des subordonnés de la cause. On va exprimer la cause. Il a son passeport, il est de le passeport Diallo. Il pourra voyager à l'étranger. Quand il est à l'étranger, ça va l'étranger. Alors, fais-le, où est-ce que c'est? Je vais le faire, je vais le faire. Je vais le faire, il a son passeport, de le passeport Diallo. Je vais le faire, il pourra voyager à l'étranger. Quand il est à l'étranger, alors, je vais dire Naya, bien sûr. Alors, fais-le, il y a la cause. La cause, il y a je vais le faire. Je vais dire, bien qu'il y a dit ça, il y a ouais, d'abord qu'elle bda comme. Alors comme elle a son passeport, ça y est, comme elle a son passeport, ça y est, c'est la subordonnée à dire virgule. Ça y est, on occupe la principale. Il pourra voyager à l'étranger. Ça y est, elle pourra voyager à l'étranger. Bref, il pourra voyager à l'étranger. Ça y est. Alors, sur Agoul, il pourra voyager à l'étranger. Elle m'a redire face là. Non, redire parce que. Parce qu'il. Il a son passeport. Ça y est. Il pourra voyager à l'étranger parce qu'il a son passeport. Donc, la cause, la principale, la subordonnée. Voyager à l'étranger. Elle m'a redire face là. Non, redire parce que. Parce qu'il. Il a son passeport. Ça y est. Il pourra voyager à l'étranger parce qu'il a son passeport. Donc, la cause, la principale, la subordonnée. Et la cause, la subordonnée, d'aïman, quand on dit que l'on a comme. Ou la cause, la principale, mais la principale, la subordonnée, il y a bzaf des expressions, les questions, les subordonnées, mais je n'ai pas une principale et une subordonnée circonstancielle de cause. Alors, quand on regarde la vidéo, on a les subordonnées, les questions, la cause, le but et la comparaison. Ce est ça, complétez les phrases suivantes pour obtenir des subordonnées circonstancielles. Alors, et bien sûr, quand je fais les subordonnées circonstancielles, alors quand on fait les subordonnées, quand on fait les subordonnées, alors il entretient régulièrement sa voiture, ça y est, alors afin que, c'est le but, ça y est, afin que, mais qu'est-ce qu'on a afin que, il y a le but, ça y est. Le rapport, la principale et la subordonnée, ou le but. Alors, afin que, ça veut dire, le sujet de la principale, ou il, mais chez Nefso, ou le sujet de la subordonnée. Donc, le verbe, le subjonctif. Alors, il entretient régulièrement sa voiture afin que le moteur soit bien chargé, par exemple, soit bien chargé. Alors, juste Samels, soit l'auxiliaire être le subjonctif. Ça y est. Alors, elle pourra voter, d'accord, puisque c'est la cause. Ça y est, d'accord, puisque elle a, par exemple, elle a 18 ans. Flammer d'elle a, ça y est, puisqu'elle a 18 ans. Alors, c'est le chauffeur ralentit parce que, alors, parce que, donc, elle est puisqu'elle, bah, ça la cause, elle est parce que, donc, aussi, c'est la cause. Le chauffeur ralentit, d'accord. Alors, il dit, le chauffeur, bien sûr, il conduit à une grande vitesse. Pourquoi? Parce que, d'accord, parce qu'il, par exemple, faisait l'anahul-leil. Bien sûr, les chauffeurs qui haoulaient au slob, il faisait nuit, tout simplement. Parce qu'il faisait nuit. Mais qu'est-ce qu'on a parce que? Bah, puisque le mode verbal qui qu'on a dans la subordonnée ou l'indicatif. L'indicatif, elle est le passé simple, la parfait, le plus que parfait, le futur antérieur. Elle est l'exemple de la phrase qu'elle fait bouche nous rendirons. Ça y est. Donc, c'est l'exercice 6. Alors, fais-moi y'a l'exercice 7, je dois attendre comme. Indiquer un comportement que vous vous... Puisque le mode verbal qui qu'on a dans la subordonnée ou l'indicatif. L'indicatif, elle est le passé simple, la parfait, le plus que parfait, le futur antérieur. Elle est l'exemple de la phrase qu'elle fait bouche nous rendirons. Ça y est. Donc, c'est l'exercice 6. Alors, fais-moi y'a l'exercice 7, je dois attendre comme. Indiquer un comportement que vous pouvez adopter pour respecter les valeurs suivantes. On a atteint des valeurs. On a rendu les comportements les qui sont donc les valeurs, bien sûr. Alors, la valeur loula, je dois atteindre. D'accord, la valeur, donc, atteindre la valeur loula. Atteindre la valeur telia. La valeur telta.
La valeur raba et la dernière valeur, bien sûr, le khamsa. Ça y est. Alors, la valeur l'oula, je dois attendre. Le respect de l'environnement. Ça y est, le respect de l'environnement. Il y a l'environnement. Alors, je te vois le comportement de l'Iran, par exemple. Là, j'évite la pollution. D'accord? Avec toutes ses formes. Ça y est, donc la phrase le respect de l'environnement. Ça y est, le respect de l'environnement. J'évite la pollution avec toutes ses formes. Donc, ça y est, l'oula. Alors, le respect de vivre ensemble. Alors, je dois respecter ou bien je dois accepter. Donc la phrase peut être j'accepte l'irsalit, d'accord, j'accepte l'autrui, l'autrui ou l'achar tel qu'il est, d'accord, qui m'a en respectant ses droits. Ça y est, j'accepte. تقبل لوتروي يعني الاخر تال تال يعني الشخص الاخر كما هو تال كلي او ريسبكتون سي دووا نحترموا الحقوق ديالو. هذه بالنسبه للجمله. وبيان لا فالور الثانيه. الوغ لا فالور الثالثه بيان سور هي لونتر ايد. ساي لونتر ايد الوغ التعاون. ساي لونتر ايد يعني التعاون. الوغ باش نتعاون بيان سور دونك شنو نقول؟ جو دوا ايدي لي جو دي هو وتقبلنا حتى هو كما هو. طبعا يكون واحد الاحترام اللي هو متبادل. الوغ بيان سور جو دو ريسبكتي او بيان جو دو اكسبتي. دونك لا فراس بوت اتر جاكسبت اللي اختاريت داكور جاكسبت لوتروي. لوتروي هو الشخص الاخر تال كيلي. داكور تقبل الشخص الاخر كما هو او ريسبكتون سي droit. نحترمو الحقوق ديالو. ساي جاكسبت تقبل لوتروي يعني الاخر تال تال يعني الشخص الاخر كما هو تال كيلي او ريسبكتون سي دووا. نحترمو الحقوق ديالو. هذه بالنسبه للجمله. وبيان لا فالور الثانيه. الوغ لا فالور الثالثه بيان سور هي لونتر ايد. ساي لونتر ايد الوغ التعاون. ساي لونتر ايد يعني التعاون. الوغ باش نتعاون بيان سور دونك شنو نقول؟ جو دووا aider les gens démunis. خاصنا نساعدو الناس اللي هما محرومين. صايي بالنسبه للجمله الثالثه. je dois aider les gens démunis. صايي je dois aider les gens démunis. صايي بالنسبه للثالثه. alors بالنسبه للرابعه اللي هي la tolérance التسامح. alors باش نعيشو بيان سور يعني خاصنا نتحملو الاخر. la tolérance يعني التسامح. alors je dois supporter l'autre malgré nos différences. يعني خاصني نتقبل الاخر. je dois supporter l'autre malgré nos différences. يعني رغم الاختلافات ديالنا. الاختلاف بيني وبينه خاصني نتقبل الاخر باش نقدو نتسامحو. alors بالنسبه للونيتيتي d'accord. alors je ne mentis pas. donc la phrase je ne mentis pas, je ne mentis pas et je suis obligé de garder les secrets. Je ne mentis pas et je suis obligé, bien sûr obligé, de garder les secrets. Donc ça c'est la vidéo. Alors la vidéo rédiger à partir de synopsis. A atteint un synopsis. Fait la situation stable, fait l'événement inattendu. Alors la vidéo d'après, la situation stable, l'événement inattendu. Donc tu veux
انكم تكونوا كتسمعوا القناة ديالي كتستافدوا. ديروا الاعجاب، ديروا ابوني للقناة ديالنا. شكرا لكم.